Sì, sono la tua scimmia bollente! Chiassi fuoco! Almeno fate cambiare di turno, no? Che poi scusa, sempre mi sorella sei, eh? Maschio! Bassa! Tagliati i capelli! No, non mi ha dì! Non mi ha dì il casco di tutti! Mannaggia! A me! Ero tra i primi cinque stante medecine città Invece adesso guardati tutto a fare lì il buffone al colosseo Sir, give me the money! Sir! Come ti chiami? Milan! No, cominciamo male perché se c'è una squadra Provenzo Porter, Milan Allora famo così, io ti do il lavoro e famo metà ciascuno Trenta a te, settanta a me Che stai a fare? Sta buono te, sta buono! Sta al posto mio per una settimana Giro per il mondo 112 euro Ma te manco d'estate di paese Ma sto Milan non lo fai in bianchino? Pare stucco, romana, Maria ha fatto un capolavoro Ma che scole ci avranno in Bielorussia? Chiamo Italia Che bel paese Piavirente, pare vero se hai trovato la cuccagna Visto che sei stato onesto, stavolta dividiamo Davvero? Grazie, sì! Sì, però non ti ci abituare Niente, niente 950 diviso 2, quanto fa? 475 Come cazzo fai? Viena, russi gladiata! Oh, ma andai a preso questo Ma dove trovi uno così? Oh, questo tocca di nessuno stretto, eh Come le chiami? Tuffea? E allora, Milan, venirei Deas Forza mia!